prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. 31e jour. La Reine du ciel dans le royaume de la divine volonté. Passage de la terre au ciel. Heureuse entrée. Ciel et terre célèbrent la nouvelle arrivée. L'âme a sa reine glorieuse. Ma chère maman du ciel, me revoici dans vos bras maternels, et je vois un doux sourire se dessiner sur vos lèvres très pures. Votre air de fête me laisse penser que vous avez une autre surprise à confier à votre enfant. Ah ah, Mère très sainte, je vous prie de toucher mon esprit de vos mains maternelles et de faire le vide dans mon cœur, pour que je comprenne vos saints enseignements et les mette en pratique. Leçon de la Reine du ciel. Très cher enfant, ta mère est aujourd'hui en fête, car je veux te parler de mon départ pour le ciel, ce jour où j'ai fini d'accomplir la divine volonté sur la terre. Il n'y avait pas en moi un souffle, un battement de cœur, une seule action où le divin fiat ne participait pas entièrement, et j'en étais si embellie, enrichie et sanctifiée, que les anges eux-mêmes en étaient émerveillés. Sache qu'avant de partir pour la patrie céleste, je suis retournée à Jérusalem avec mon bien-aimé Jean. C'était la dernière fois que je marchais sur la terre dans ma chair mortelle, et toutes les créatures, comme si elles en avaient eu l'intuition, se prosternaient autour de moi. Depuis les poissons des mers que je traversais jusqu'aux plus petits oiseaux, tous voulaient être bénis par leur reine. Je les bénis tous en leur donnant mon dernier adieu. Arrivée à Jérusalem, je me suis retirée de l'appartement où Jean m'avait amenée pour ne plus en sortir. Ma bienheureuse enfant, tu dois savoir que j'ai commencé à vivre un martyre d'amour et à me sentir consumée d'un ardent désir de rejoindre mon Fils au ciel, au point d'en être malade, de délirer et de défaillir d'amour. Je n'avais jamais été malade, ni éprouvé la moindre indisposition, parce que ma nature, conçue sans péché et vivant dans la divine volonté, n'avait pas la semence des maux naturels. Les souffrances qui me poursuivaient, toutes d'un ordre surnaturel, étaient des triomphes célestes et des honneurs pour ta mère. Ils ont donné l'occasion à ma maternité de conquérir de nouveaux enfants plutôt que d'être stérile. Vois-tu, cher enfant, ce que signifie vivre dans la divine volonté? C'est perdre les semences des maux naturels qui produisent non pas honneur et triomphe, mais faiblesse, misère et défaite. C'est pourquoi, très cher enfant, écoute les dernières paroles de ta mère sur le point de partir pour le ciel. Je ne partirai heureuse
que si je laisse mon enfant en sûreté. Avant de partir, je veux te donner mon testament, te laisser en dot cette même divine volonté que possède ta mère et qui m'a valu tant de grâce, au point de faire de moi la mère du Verbe, la dame et reine du cœur de Jésus, et la mère et reine de toutes les créatures. Mon enfant, nous sommes au dernier jour du mois qui m'est consacré. Je t'ai parlé avec amour de ce que la divine volonté a opéré en moi, du grand bien qu'elle sait accomplir et de ce que signifie se laisser dominer par elle. J'ai également parlé des graves maux de la volonté humaine. Mais crois-tu que ce soit uniquement pour te raconter une histoire? Non, non. Ta mère, lorsqu'elle parle, veut te donner, dans l'expression de mon amour, en chaque parole que j'ai dite, j'ai attaché ton âme au divin fiat et préparé pour toi la dot avec laquelle tu pourras vivre riche, heureuse et douée de force divine. Alors que je suis sur le point de partir, accepte mon testament, que ton âme soit le papier sur lequel j'écris avec la plume d'or de la divine volonté et l'encre de l'amour ardent qui me consume. L'affirmation de la dot que je te laisse. Bienheureux enfant, assure-moi que tu ne feras plus jamais ta propre volonté. Mets ta main sur mon cœur maternel et jure-moi que tu enfermes ta volonté dans mon cœur pour ne plus jamais la sentir ni avoir l'occasion de la faire. Et je l'amènerai au ciel comme triomphe des victoires de mon enfant. Ma chère enfant, écoute les dernières paroles de ta mère mourante d'un pur amour. Reçois ma dernière bénédiction comme sceau de la vie de la divine volonté que je laisse en toi et qui formera ton ciel, ton soleil, ta mer d'amour et de grâce. En ces derniers moments, ta mère du ciel veut t'inonder d'amour, se déverser elle-même en toi, pourvu qu'elle puisse entendre ton dernier mot, que tu préférerais mourir et accepter n'importe quel sacrifice, plutôt que de donner un seul acte de vie à ta volonté. Dis-le-moi, mon enfant, dis-le-moi. L'âme. Sainte maman, dans l'expression de ma tristesse, je vous le dis en pleurant. Si vous voyez que je suis sur le point de faire un acte de ma volonté, faites-moi mourir. Venez vous-même prendre mon âme entre vos bras pour me transporter au ciel. Et de tout mon cœur, je promets et je jure de ne plus jamais faire ma volonté. La reine d'amour. Bienheureuse enfant, que je suis heureuse. Je ne pouvais être sûre de pouvoir raconter mon départ pour le ciel si mon enfant sur la terre ne demeurait pas en sécurité, doté de la divine volonté. Mais sache que depuis le ciel, je ne te laisserai pas seule. Je ne te laisserai pas orpheline. Je te guiderai en toutes choses. Et en tous tes besoins, des plus petits jusqu'aux plus grands, appelle-moi, et je viendrai rapidement être pour toi une mère. Ma chère enfant, écoute-moi. J'étais encore malade d'amour. Le divin fiat, pour nous consoler moi et les apôtres, permit également, de manière presque prodigieuse, que tous les apôtres, sauf un, forment autour de moi une couronne au moment de partir pour le ciel. Tous avaient le cœur serré et pleuraient amèrement. Je les consolais et les recommandais, tous de façon spéciale à l'Église naissante, leur donnant à tous ma bénédiction maternelle et laissant ici dans leur cœur la paternité de l'amour envers les âmes. Mon cher fils ne faisait qu'aller et venir au ciel. Il ne pouvait plus rester sans sa mère. J'ai rendu mon dernier soupir de pur amour dans l'infinitude de la divine volonté. Mon fils me reçut entre ses bras et me conduisit au ciel parmi les chœurs des anges qui chantaient des hymnes de louange à leur reine. Je peux dire que le ciel s'est vidé pour venir à ma rencontre. Tous se réjouissaient de ma présence et disaient en chœur dans un ravissement d'admiration: quelle est celle-ci qui s'en vient de l'exil, soutenue par son Seigneur, toute belle, toute sainte, avec le sceptre de reine. Sa grandeur est telle que les cieux s'inclinent pour la recevoir. Aucune autre créature
n'est entré dans les régions célestes aussi parée et aussi spéciale, aussi puissante et avec suprématie sur tout. Veux-tu savoir, mon enfant, qui est celle qui ravissait le ciel tout entier en lui chantant des hymnes? C'était moi, celle qui ne faisait jamais sa propre volonté. La divine volonté abondait en moi au point d'étendre des cieux merveilleux, des soleils éclatants et des mers de beauté, d'amour et de sainteté qui me permettaient d'apporter la lumière, l'amour et la sainteté à tous et à toutes choses et à tout enclore dans mon ciel. C'était l'opération de la divine volonté à l'œuvre en moi qui avait opéré un prodige si grand. J'étais la seule créature entrée au ciel et qui avait formé son royaume dans son âme. Toute la cour céleste, en me voyant, s'émerveillait de voir en moi le ciel. Me regardant à nouveau, ils voyaient en moi le soleil et, capables de détacher leur regard, regardant plus profondément, ils voyaient la mer et trouvaient même en moi la terre très pure de mon humanité dans sa plus belle efflorescence. Ravis, ils s'exclamaient, comme elle est belle. Tout est concentré en elle, il ne lui manque rien. De toutes les œuvres de son Créateur, elle est la seule œuvre complète de toute la création. Ma bienheureuse enfant, sache que ce fut au ciel la première fête en l'honneur de la divine volonté qui avait opéré tant de prodiges dans sa créature. C'est pourquoi, à mon entrée au ciel, toute la cour céleste a célébré ce que le divin Fiat avait créé de beauté et de grandeur dans sa créature. Depuis ce temps et jusqu'à présent, cette célébration n'a pas été répétée et c'est pourquoi ta mère désire tant que la divine volonté règne d'une manière absolue dans les âmes pour lui permettre de répéter ses grands prodiges et ses fêtes merveilleuses. L'âme. Mère d'amour, souveraine impératrice, du ciel où vous régnez glorieusement, tournez votre regard compatissant vers la terre et ayez pitié de moi. Oh, combien j'ai besoin de ma chère maman. Sans vous, je sens qu'il me manque la vie. Tout est chancelant pour moi sans ma mère. Aussi, ne me laissez pas à mi-chemin, mais continuez à me guider jusqu'au point où toute chose sera convertie pour moi en volonté de Dieu, pour que vous puissiez former en moi sa vie et son royaume. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu réciteras 3 Gloria à la très sainte Trinité pour la remercier en mon nom de la grande gloire qu'elle m'a donnée lorsque j'ai été accueillie au ciel, et tu me prieras de venir t'assister à l'heure de ta mort. Exclamation. Sainte Maman, enfermez ma volonté dans votre cœur et laissez le soleil de la divine volonté briller dans mon âme. Offrande de la volonté humaine à la Reine du ciel. Très douce mère, me voici prosternée devant votre trône. Je suis votre petit enfant qui veut vous donner tout son amour filial. Et je veux y joindre toutes les petites fleurs, les prières jaculatoires, la promesse que j'ai faite tant de fois durant ce mois de grâce de ne plus faire ma volonté, et en tresser une couronne que je veux déposer sur vos genoux, comme preuve d'amour et de reconnaissance envers ma mère. Mais ce n'est pas suffisant. Je veux que vous la preniez dans vos mains en signe d'acceptation pour la convertir au toucher de vos doigts maternels en autant de soleil, au moins en autant de fois que j'ai cherché à faire la divine volonté dans mes petits actes. Ah oui, maman reine, votre enfant veut vous donner l'hommage de la lumière des plus brillants soleils. Je sais que vous avez un grand nombre de ces soleils, mais ce ne sont pas les soleils de votre enfant. Je veux vous donner les miens, pour vous dire que je vous aime et vous porter à m'aimer. Sainte Mère, vous me souriez dans votre bonté, vous acceptez mon cadeau, et je vous remercie de tout cœur. Mais je veux vous dire tant de choses. Je veux enclore mes souffrances, mes craintes, mes faiblesses, et tout mon être dans votre cœur maternel pour y trouver refuge. Je veux vous consacrer ma volonté.
Ô ma mère, acceptez-la. Faites-en un triomphe de grâce et un chant où la divine volonté pourra étendre son royaume. Ma volonté, vous étant ainsi consacrée, nous rendra inséparables et nous gardera continuellement en contact. Les portes du ciel ne me seront pas fermées car, vous ayant consacré ma volonté, vous me donnerez la vôtre en échange. Aussi, ô ma mère, soyez avec votre enfant sur la terre, et l'enfant ira vivre avec sa mère dans le ciel. Oh, comme je serai heureuse! Écoutez-moi, très chère maman. Pour rendre plus solennelle la consécration de ma volonté, j'appelle la très sainte Trinité, tous les anges et tous les saints, et je confesse devant tous que je jure de faire une consécration solennelle de ma volonté à ma mère du ciel. Et maintenant, Reine souveraine, je vous demande en conclusion votre sainte bénédiction pour moi et pour tous. Que votre bénédiction soit une céleste rosée qui descende sur les pécheurs pour les convertir, recouvre les affligés et les console, descende sur le monde entier et le transforme en bien, et descende sur les âmes au purgatoire pour adoucir le feu qui les brûle. Que votre bénédiction soit un gage de salut pour toutes les âmes.